Бастакытынан, бу ааһан эрэлкэтэн сүүрбэ сылга государственнай строительство законодательство комитета үрдэх таһаарыылаах үлэни үлэлээн кэлбитэ. Ол кэнниттэн сыл ортотугар икки комитеты холбоон олохтоох бэйэ халайыныы уонна государственнай тутул боппуруостарын комитета диэн бу сылын үлэлээн кэллибит. Бу кэмҥэ да элбэх улахан событиелар буолан аастылар. Вот ол курдук бастакытынан Россияҕа урут үлэлии турбут 194 нүөмэрдээх сокуон оннугар Россияҕа аһаҕас былаас ситимин туһунан сокуон барыла тиийэн кэлбитэ бу алтынньы ыйга. Инньэ гынаммыт Государственнай мунньаҕы уонна оттон бу туһааннаах комитет бэрт киэҥ ырыылаах, элбэх дьүүллэһиилээх ыйтан ордук үлэлээммит бу итиилэрин турабыт кэккэ итэҕэстэри ыйан тураммыт. Бу манна ол кэнниттэн этиилэрбитин поправка бэрээдэгинэн ыыппыппыт. Бу сокуон барылыгар манна тиэххэ наадалаах ити улахан сокуон дьон олоҕор-дьаһаҕар былаас сыһыаннаһыытыгар үрдээх улахан оруоллаах сокуон. Россияны кытары федеральнай таһымы кытта хайдах үлэлиэхтээхпитий? Бэйэбит субъект быһыытынан туох бырааптаах боломуочуйалаах буолуохтаахпытый? Олохтоох бэйэ халайыыны кытары хайдах үлэлиэхтээхпитий диэн боппуруоста эппиэттиир сокуон. Ол аата быһаччы үп-харчы боппуруостарын кытары нолуогу, дохуоту үллэстии боппуруостарын кытта тиһэҕэр тиийэн кэлэн таайар сокуон. Ол иһин олус болҕомтолоохтук көрдүбүт диэн этиэххэ наадалаах. Оннук сыал-соругу биһиги Ил Түмэммит салайааччыта спикерэ Алексей Ильич Ельмеев туруорбута. Инньэ гынаммыт киэҥ ыҥырыылаах араас хайысхалаах общественнай даҕаны тэрилтэлэри кытары, государственнай тэрилтэлэри кытта үлэ барда. Мин манна түгэнинэн туһанан махтал тылларын этиэхпин баарабын бу холобура общественнай палатаҕа вот республика общественнай палататыгар вот махтал тылларын этиэхпин сөп биһи республикабыт Ил Түмэн иһигэр экспертный эбиэт чилиэннэригэр конституционнай эбиэппитигэр биирдиилээн бу аксакаалларбытыгар урукку өттүгэр республика таһымыгар араас салайар үлэҕэ үлэлээн кэлбит араас таһымнаах бу депутаттар быһыытынан үлэлээбит атын даҕалтаҕа үлэлээбит дьоннорбутугар вот оттон мин даже бэт аҕыйах киһини ааттаталыахпын да сөп бу манна үрдээҕин олох көмөлөстүлэр үллэстилэр үлээн Сена Винокурова Макар Макарович Яковлев Егор Михайлович Ларионов Михаил Семенович Санников, Егор Петрович Жирков, вот, Иван Шамаев. Уонна даҕаны элбэх мин фамилияны ааттыахпын сөп. Вот. Ол түмүгэр бу маннык үлэ түмүгэр ити сөптөөх этиилэри киллэрэммит 19 поправканы бэлэмнээппит. Олор болу сүнньүнэн түөрт блок хайытыахха, түөрт биэс блокка хайытыахха. Вот. Бу манна итэтиллибит түөрт биэс биэс блокпутуттан түөрт блога чэ сүнньүнэн ылылынна уонна учуоттанна диэммит кэпсиэхпитин сөп. Вот. Кэпсиэхпин сөп бүгүн уже, потому что сокуон уже бу ахсынньы ортотугар ылылынна. Публичный власть туһунан сокуон. Онно республика этиилэрэ учуоттанылар манна эмиэ түгэнинэн туһанаммын махтал тылларын этиэхпин баҕарабын биһиги Госдумаҕа депутаттарбытыгар Галина Кентьевна Данчикова уонна Сардана Владимировна Аксентьеваҕа вот бу икки биһиги депутаттарбыт үрдээҕин ити поправка киллэрээһинигэр туохха үлэҕэ устунан биһи позицияларбытын өйөөһүҥҥэ даҕан сүрдүк үлэлээтилэр диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бастакытынан, оттон субъект барыта эппит этиитэ бу федеральнай сокуон оҥоһуллар кэмигэр бэйэбит позициябытын этэрбитигэр да кылгас болдьоҕун аабыттар 15 хонук. Аны поправка киллэрээһин эмиэ 15 хонук. Бу биһиэхэ хайдах табыга суох бу сокуон барылын кытары үлэлэһэр дьон биһи билэбит олус кылгас. Хайдах да иккин диэлэрэн өптөөх хаачыстыбалаах этиилэри кыайан бэлэмнээбэккин. Манна элбэх үрдээх элбэх дьону түмэ тардыаххына да араас экспердэри, юристары, араас специалистэри түмэн, сүбэлэһэн, кумааҕы түһэрэн, чочуйан, ыытан барыта үрдээх ыгым буолар. Ол иһин буоллаҕына төттөрү урукку нуормабытын оннугар хааллын диэн эппиппит, ол биһиэхэ буолбатах, үрдэ элбэх субъект эттэ. Ол 420 поправкатын 16 субъект киллэрдэ, ол иһин бу саха иһигэр. 16 субъект, ол онно ити биир түгэн иккиһинэн буоллаҕына биир оччо эмиэ табыгаах нуорма киирбит этэ. Бу федеральнай сокуон ылылла илигинэ субъект бэйэтэ сокуон бу по предметам совместное ведение кыттыгас үлэлиир боломуочуйабытыгар тоҕо эттэххинэ хас да таһымнаах холобура федеральнай таһымҥа исключительно федеральнай таһымҥа ыллар сокуоннар бааллар субъект бэйэтин быраабын туһанан бэйэтигэр конституционнай быраабынан ылынар сокуоннар бааллар уонна по предметам совместное ведение кыттыгас үллэстэн сүбэлэһэн ылынар сокуоннарбыт бааллар. Ол сокуоннарбытыгар ити сүбэлэһэн ылыллыахтаах сокуоннарбытыгар урукку өттүгэр биһиги республикабыт холобура атын да субъектар сокуон ылынан кэллэхпит. Биһи оннук үрдээх элбэх интэриэһинэй сокуоннардаахпыт. Россияҕа ылыллыбатах ылылла илик уонна баар ылылла да оһоҕун сөптөөх сокуоннар. Холобура ити сайылыктааһын туһунан, саха ынаҕын туһунан, сылгыны үөрдээн иитээһин туһунан, сайылыктааһын туһунан, кымыс туһунан, кымыс туһунан, вот кэлин бу туох ирбэт тоҥ туһунан, вот туох эппиэтинэстээх сир баайын туһанааһын туһунан сокуоннарын курдук киһин элбэҕи ааттан сөп. Инник хонордаахпыт. Ол аата бу кэлэрбит кинилэр барылга кэлэрбит бырайыактарын быһыытынан биһи уже оннук бырааба оһох буолуох курдук этибит. Онон биһи утарбыппыт, уонна этиибитин ылыннылар. Онон ити норма оннунан хаалла. То есть биһи бэйэбит сокуоннарбытын бэйэбит боломуочуйабыт иһинэн уонна бу кыттыгас көрүлэрбити федеральнай сокуон ылыллар илигинэ бэйэбит сокуоннулар бырааппыт хаалла. Үсүһүнэн буоллаҕына бу эмиэ биир даах уустук күчүмэҕэйдик үөскэтэр нуорма проегын киллэрбиттэр этэ. Бу федеральнай сокуон барылыгар этии киллэрэр түгэммитигэр эрдэттэн Россия правительствотын тугун түмүгүн заключениеты ылан баран эрэ киллэриэхтээх субъект диэн суруйбуттар. Ону биһиги сөбүлэспэтибит. Хотя туох сөбүлэспэтибит, тоҕо эттэххэ законодательнай инициатива элбэх биһиэнэ эмиэ. Ол гынан баран кинилэр ирдииллэрин курдук дойду үрдүгэр сыһыаннаах закон проектары биһи хайдах да бүтүн дойдуга сөптөөх экономическай финансовай расчеттары биир субъект оҥорор кыаҕа Вот. Онон биһиги эмиэ этэбит сокуон проега законодательнай инициатива быһыытынан субъектаттан барыан сөп, только заключениета кэлин көрүллүөхтээх. Уопсай ааҕыллыахтаах. Дойду структуралар, федеральнай органнар ааҕарга көмөлөһүөхтээхтэр, онно үлэлиэхтээхтэр. Онон ити үһүс сүрүн түгэммит итинник отон учуоттанна. Дальше буоллаҕына туох биһиги бу субъектар бэйэбит субъекпыт аҕа баһылыгын бэйэбит бу законодательный органмытын хайдах ааттыырбыт биһи бэйэбит бырааппыт буолуохтаах диэммит суруйбуппут ол эми учуоттанна онон холобура биһиги республикабыт аҕа баһылыгын губернатор диэбиппит глава диибит Ил Дархан диэн конституцията чокко идет уонна биһиги хому быһыытынан конституция быһыытынан глава республика уонна Ил Дархан диэн тэҥ суолталаах равнозначный диэн уруллааччар вот онон буоллаҕын бу сокуоҥҥа бу хаҥ кэлбит сокуоҥҥа эмиэ субъект бэйэтэ быһаарар диэн норма хаалла киирдэ то есть вот оттон билигин биһиги үлэлэһэ олорор боппуруоспут бу алтон ыстатыйаҕа төрдүс чааһыгар баар Арктическай зонаҕа федеральнай сокуоннар бу былаас органын кытта үлэлииргэ уратылардаах буолуохтаах диэн суруллубут. Ону та биһи этэбит бу маннык территорияларга биһиги сүбэлэһии бэрээдэгинэн үс өрүттээх сүбэлэһии бэрээдэгинэн баарыктаахпыт диибит. Федеральнай таһым, субъект таһыма уонна олохтоох бэйэсэм. Потому что бу особенно хоту дойдуга айылҕата үрдээх уйан, условията үрдээх уустук климат улаҕатын, онон ылбычча мээнэ ким даҕаны оҕотохтуу киирэн дьаһайара табыллыбат диэн. Вот эти вопростары мин бэйэм Москваҕа тиийэ дьаммын бу Госдума туһааннаах комитетин председателэ Павел Владимирович Крашенниковы кытта эмиэ кэпсэттим. Вот ити вопроһу кэпсэттим. Федеративное устройство уонна олохтоох бэйэ комитетин председателя Алексей Николаевич Диденконы кытары кэккэ аппарат үлэһиттэрин кытары именно бу боппуруостар бар комитет мунньаҕын иннинэ бар поправкаларбытын дьүүллэспиппит. Саха Республикатын поправкаларын. Оннуттан вот ол иһигэр атын поправкалар истигэ биһи поправкаларбыт учуоттаммыттара ылыллыбыттарыгар республика парламенын уонна республика бу общественноһа специалистара юристара үлэлээн бэлэмнээбит поправкага поправкалары ылыллыбыттартан мин эмиэ үөрэн олоробун кэмитиэт салайааччытын быһыытынан вот Онон бу алтын ыстатыйаҕа салгыы үлэлиэхпит. Ханна эрэ сөптөөх балаһыанньаны булуохпут диэн хайда эрэ эрэллээхпин. Тоҕо диэтэххэ, ол ити Крашенников Павел Владимирович эмиэ принципе биһи этиибитин кытары уус-наманнык сөбүлэстэ. Да, көрүөххэ наада, төннүөххэ наада, үөрэтиэххэ наада диэн. Вот. Итинник онон публичнай былаас туһунан сокуон ылылынна. Онон сибээстээн аҥардас федеральнай алтыанча сокуоҥҥа олоруу киириэхтээх. Вот. Хаамай кырата. Маны таһынан өссө элбэх отраслевой законнарга олоруу киириэхтээх, үрдэ элбэх подзаконнай актарга, вот, нормативный актарга уларыйыла киириэхтээхтэр. Биир республикабыт эмиэ уоннан ааҕыллар сокуоннары уларытыахтаахпыт. Бу чугастааҕы баар оҕоҕо бу биир балтараа сыл иһинэн. Онон да улахан да күүтэр диэн этиэххэ наадалаах. Вот, иккис сокуон барылын туһан этэр буоллахха, эмиэ нучила об общих принципах организации местного самоуправления в единой системе публичной власти диэн ол аата эмиэ аһаҕас былаас бу систиэмэтин иһигэр олохтоох бэйэ алайыныы тэрээһинин сүнньүн сүнньэ диэххэ сөп сахалыы эттэххэ вот онно ити үс биирдээх окуонуннар хаҥа окуон кэллэ эми олох төрдүттэн атын төрдүттэн саҥа хотя үгүс балаһыанньалара үс тутуп биирдээх окуонтан уопсай принцип европейскай хартия ирдэбилин быһыытынан баар вот бу маны биһиги дьүүллэһэн аҕалаатыбыт вот ол курдук республика парламент салайааччыта Алексей Ильич хорудаҕынан уже кэккэ рабочай бөлөхтөр бэйэбит испитинэн үлэтин ыытан тураллар. Болдьохпут үрдээх ыгым. Бу 99 күнүгэр дылы этиилэрбитин отзывпытын бэлэмниэхтээхпит. Үк балтычыылаах бастакы ааҕыыга көрүллүөхтээх. Онон биһиги үлэбитин саҕалаатыбыт. Та манна бэрт кылгастык оттон бу туох барылый диэн бэрт кылгастык этэр буоллахха туох олохтоох бэйэ халайыныы сүрүннээн боломуочуйаларын уонна бырааптарын кэҥэтиллибит. Ол гынан урут икки таһымнаах двухуровневай икки таһымнаах олохтоох бэйэ халайыныы буоллахпытына билигин биир таһымнаах олохтоох бэйэ халайыныы бар буолуохтаах. Ол оннук бу олохтоох бэйэ халайыныы бэйэтин биир таһымын иһигэр кини кэккэ территориальнай ситимнээх буолуон сөп. Вот. Ситимнээх буолуон сөп. Ону боломуочуйаны чокко хоруйбуттар, чуолкайдык. Вот. Бэйэтэ чисто бэйэтин олохтоох бэйэ халайыныы боломуочуйаларын. Тоҕо билиҥҥи баар туругунан уопсайа 160 Россия, 160 Россия коннорыгар олохтоох бэйэ халайыныы бэйэтин боломуочуйатын биитэр бэриллибит араас киниэхэ сүктэриллибит боломуочуйалар кээмэйдэрэ тыһыынча сэттэ үстэн тахса боломуочуйа буолбут. Быраап уонна боломуочуйа уонна быраап диэн. Аҥардас боломуочуйа буотах быраап. Уонна эбээһинэс өссө. Ыйаныллыбыт эбээһинэстик. Эн маны толоруохтааххын, эн маны оҥоруохтааххын диэн эппит. Но үбүлээһин боппуруоһа итиннэ биллэн турар этэр быһаарыллыбатах. Ол түмүгэр билигин Россия үрдүнэн олохтоох бэйэ халайыныыга хитимигэр проблемалар мунньуллан, мустан, мустан бу наһыгыран хаалла. Ол иһин бу сокуон ылыллан эрэр. Идэппитин курдук сүүрбэ алта сэттэ боломуочуйа чуолкайдык уһуллубуттар. Маны таһынан эбии художественнай боломуочуйаны субъект бэйэтин быһаарыытынан бэйэтэ көрөн олохтоох бэйэ халайыныыга үбүн кытары биэрэн сөп диэннэр өссө үһүк боломуочуйаны чуолкайда өлбүттэр. Онон бу балачча чуокка чөпчө оҕустуһуллубут быра боломуочуйалары олохтоох бэйэ халайыныыга тан бэриллиэхтээх. Биллэн турар бастакы ааҕыллы Бастакы ааҕы иккис ааҕы ыккарда уларыйыылар таххыахтарын сөп. Поправкалартан көрөн. Но сүнньэ биһиги бу кэккэ специалистары кытары опыттаах нэһилиэк баалыктарын урукку өттүгүлээн ааспыт нэһилиэк баалыктарын кытары мин алтыһа олоробун. Вот бу үлэлээн ааспыт үрдээх опыттаах улус баалыктарын кытары алтыһа олоробун. Вот билигин үлэлии олорор дьоннору кытары алтыһабын. Ону билэр ааҕар көрбүт өттө оттон элгээн олороллор. Кырдык. Туота хайты барта чуолуннаҕына, чуолкайданнаҕына, художество оҕоро эппиэтинэһи бэйэтигэр ыллаҕына, олохтоох бэйэ халайыныгар ыһайбакка, вот, уонна боломуочуйаларын сөпкө аттаран турардаҕына, үлэни-хамнаһы тэрийиэххэ сөп, үлэлиэххэ сөп, инники өттүгэр хардыылыахха сөп диэн киһи түмүккэ кэлиэ сөп. Дьэ, толгум эппитим курдук, билигин даҕаны быһатан кэбиһэр эрдэ. Вот. Биһиги адаачыбыт билигин поправкаларга уонна отзывка үлэлиэхтээхпит. Вот. Ити эппитим курдук хогон барылы куһаҕан оһох барылы тахсыбыт. Вот чэ кылгас соҕустук мин сэһэним итинник бу ааспыкка Москва тиийэ дьаммыт ити эппитим курдук Госдума бары эппиэттээх туһааннаах комитет халааччыларын аппараттан кытта үлэлэстибит. Федерация эбэтигэр эмиэ кэккэ көрсүһүүлэр, кэпсэтиилэр буолан аастылар. Бу окуон барылын чэрчитинэн уонна кэлэр ылга республика бу 100 сылынан эбээстээн Совет Федерация таһымыгар туох мероприятие тэрээһин ыытыллыахтаах. Туол болдьоҕун биһи спикербит уонна республикабыт аҕа баһылыга Айсен Сергеевич федерация эбиэтин халататын кытта баһарсыахтаахтар. Оччоҕуна билиэмэтэ чопчуланаантан уонна халгырылыахтаахпыт. Биһи өттүбүттэн хорлохпут окуппут диэн республика бу Ил Түмэнэ уонна правительствота холбоон кыттыһан оҥорбут ураахпыт барылын дьүүллэһиитин аҕалаатыбыт диэххэ сөптөөх. Итинник онуттан түгэнинэн туһанан бу Саха сирин бары олохтоохторун Саҥа дьылынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Вот 2022 сыл сүрдээх үтүө сыл буоллун. Вот ыарыы аастын, тумуннун, сүттүн. Урукку үтүө олохпутугар бары сыыйа төннүөҕүҥ, бары доруобай буолуоҕуҥ, дьоллоох, ситиһиилээх уонна табыллыылаах буолуох. Бай буолар.